chuy, mag-vlog na po taron. Another adventure na po. Enchanted River na karon. Baban ako mga ports na to last time. Stopover lang kay gulat na ko sila na sobra tagamay o padagan. So another vlog, another episode na saad sa atong laag. So kauban nato sila ride with it karon. So lato na nato sila actually. Then rekta na ta padong mawag. Balikan na ta mo chuy. Let's go. Let's go. Nakayata ang mga tropa nato dre. Talaga na sobra pare. Yes sir. Sige na kayo mo to. Abi, ano ka nag-change oil na ni? Wala ko nag-change oil good. Sabay karuwas mo din. Hugaw kayo eh. Let's go. Another set, another ride. Oh, yung nato kauban sila. Ride with Ed. Michael Gaming, back ride niya. Jing na malibog. Jing na malibog. Ay, malibog eh. Ayaw nang malibog ha. Malibod na malibod. Oy, Bumpy Rider. Bumpy Rider na may sticker. Yun. So, setup na mo karon, it's syempre atong Aerox Ligaya. Si Snow, PCX na Edwin, CRF, R15 ni Michael Gaming. O X-Max, diba ka X-Max? Lah, bukaan eh. Welcome to my guys. Ayan. Okay, shoutout ninyo yung mga nagpirma sa inyo mga kontrata. Shoutout sa kong babes, Meridin Aranico. Mami Razon, salamat kayo sa pagpirma. Peace out. Siguro na yung gitkuhan ba? Dala. O, si Ma'am Pamilya niya. Shout out, bisin dili ilabunon gilaban. Solid. Pero ang among moto biya sa team side trip kay ang kasaba sa asawa permanente pero ang laag talagsara. Ang katong ang trabaho, nakadaot sa race. Ang trabaho makadaot na sa race. Biyaan ang trabaho. Shout out din si William, meron ko din si William. No. So as of now, nagulat na namin sa isang rider na makauban. And we're good to go now. Let's go. And here the team side trip. Meanwhile, Edwin, Ed. even if the sun goes down on you, you gotta keep that shine on top, yeah. On top, yeah. On top, yeah. And even if the sun goes down on you, you gotta keep that shine on top, yeah. On top, yeah. On top, yeah. I'm cruising through the city. Had to get outside, they couldn't get any more pretty. I'm moving. Who's coming with me? Swerving on my bike, making 20 feel like 50. Man, they miss me. Hey, got the pedal moving swiftly. Vibe like suns, and I had to raise them strictly. Wishing I could always stay this way. Hey, chilling by the bay. Had to make me say that even if the sun goes down on you, you gotta keep that shine on top, yeah. On top, yeah. On top, yeah. And even if the sun goes down on you, you gotta keep that shine on top, yeah. On top, yeah. On top, yeah. Yeah. Now break. Take it in, feel it all around. Take a breath, feel the wind, don't fake. Let's see here. Namin sa Bibingka City. So breakfast lang sa Dimitri kay medyo Tom Jones na. Good run, good run. Let's go. Ay, banata na tayo. Abi, mag-race na tayo. Ha? O, sikan pa ninyo. Asikan pa. Grabe ay. Edwin, di mangulat si Edwin bo. Grabe si Edwin ay. Later.
Smooth sailing lang. Ana. Uy, capture na eh. Report natin eh. Kaya ulit ako pag gasolinas ako kaya magbayad yung Edwin. Di magbayad ko, di ko. Kaya basig imo kung kuanon ba. Full tank boss. Big yan, sir. Premium. Uy, buwing. Dili ta magkuan. Abi pa lang. Bali 50 lang ang tagan eh. Ana ko. Ilay bar na ko ano mo. Unsa man? Ilay bar. Ito mong gasolina. Ako? Duha. Ako duwa. Taas pa na. Asa dra? Bali duha gani kataas ana pa. Ha? Lamang kay taas kayo pa. Oh, pero dagan man yung pila yung galito ko na. 17 man siguro na imo ha. Eh, 12 na eh. 12 ra na imo ha. Right, sro. 12 or 11. Mo ha? 5. Murag click nimo. Okay. 5.5 lang to. Oh, 5.5 pud ni. Tipid to. Oh, mas tipid to kaysa ani, kalas kay ni. 20 minutes later. Monkey Rider. Let's go. Lami na kay ligo par. Kung pwede lang ligo Andra, maligo na ko. Yeah. Bro, wala lang. Bro. Let's go guys, Hinatuan na may mga chuy. Kamay na lang, Enchanted River na. River. Woohoo! Sir. Nice one, we are here at the Enchanted River. 1 hour later. Whew, abot na gyud. Let's go. Finally. All right, we're here, Enchanted River. Meanwhile, Let's go. Solid. So tara mga kabata, magkuha na tayo, mato pa sa museum. Field trip din siya, field trip. Tara mga bata. Wala duyan dito. Wala pwede bot nga duyan dito. Ah, pa duyan ta dito kadali. 1 hour nga duyan. Dako na kay nagtabang sa tuwa. Taga Davao City, Philippines. meanwhile, Titan mga par. Ay. Let's go mga chuy. Nandere na ta sa Enchanted River. So chill lang ta diri, mag-chill so mga 2 hours or 2 to 3 hours mag-chill diri para makabawi ka sa atong kahago ganiya nga rides. So let's try hapon. Right. Let's go. Ayan mga Tagatagong. Oy, taga-Tagum. Shout out sa taga-Tagum daw, guys. Let's go. Let's go. Tagatagong. Sir. Hey! Oh. Let's go.
Sabi bluish. Sabi today ka ba? Pagkog, gusto din. Oh. There are times when I'm lying in my bed, how I pillow and cry from this stupid gag, and my eyes are like windshields on a rainy day, almost rubbed down, swelling as I keep on. Of mine knows how This angel has flown away from me, leaving me in drunken misery. I should have clipped her wings and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me. Thought I had the strength to set her free. Did what I did because I love her so. Will she ever find her way back home to me? Sige, pagkayat ha. Pagkayat ako ha. Let's go, ambak! Pakita kung kinsa ka. Huwag mo kayo din. Huwag mo kayo din, oh. Isang dito na lasing ko na lang tali. Woo! Pre, mabito binando na naman pag-dive na. 2 hours later. Solid ang pagod. Almost 5 hours na rides. Then bugnaw na tubig sa Enchanted River. Solid. Solid view. Solid lahat, pre. Chuy, napaka-solid na rides na to. Na-enjoy po ninyo ang akong mga kuha. Meanwhile, Kung nakireklamo ba sa kwan, kanang about sa mga yuta, asa man kong paingon? Trial court no? Dili. Di trial court ka. Remember that. Reklamo makakasuhan. put it in your mind. Pero kung nakireklamo about sa mga pagkaon na nga panos nya, nabakadang kagtian kay kanang panos ang pagkaon nimo, diri ka paingon no? Malihaw food court. Oh, diha ka. Na mga abogada nila oh. Oh, change is coming. Oh. Tuloy po ang kaso. Oh, diri ka paingon no? Malihaw food court. Kunya, kung maligo po kag Enchanted River, nya kapuyon ka asa man ka paingon? Dito ka sa Thames is not in. Remember that. Put it in your mind. Ano na ko sa imo karon? Oh, sama. Kani atong kauban si Jason, mo ni pinaka-pobre sa tanan. Ay, nga naman. Lang, Jason naman gina siya, di man pwede ma-20, di pwede ma-million. Jason na gina siya. Oh, pobre gina. Jason, mo ni pinaka-pobre sa tanan. Jason na dyan. Oh, Jason gina siya. Pinaka-pobre o pinaka-barato na. Wah, Jason na dyan. Kanang nangkuha og basura, garbage truck. Ngano kanang nagdalag tubig, fire truck man na siya, nadili man kalayo ang yang kuan. Oh, pansirado ning kuan. Kasi may matubag ni mga to. Pinaka-bright. Pakboy. Asian Packboy. Ano daw? Ngano man dili man na siya, dapat water truck. In other words, it's much cardboard. Nga naman. Wah, adyan, hurot ako pagka-Harvard dyan na. Kaya kana bitaw magdala og kaning semento, mixer may tawag kay nagmix man nagtuyok. Oh, di ba? So dapat fire truck, water truck na siya dapat. Oh, assignment na nimo. Tagaan Yan ang hirap sa inyo kung ano iniisip ninyo. Ang dumi ng utak ninyo. mo na siya assignment o mag-drive yan na ron. Oh. So mo na ay pangutanan ako. Email lang ako na, Brad. Ride with Ed.
yung motto. Like, subscribe, Hinatuan Adventure. Another solid trip na pod mga chuy. Po na pod, Kuyog na punta ninyo. Hangat na. Hangaks oy. Pero at least naka-refresh ba, naka-restart na to sa tong kuan ba. Pili na bana to pag motoron. Napaka-solid na ride. Kuan kanang pinaka ginapangandoy gyud na ko nga rides og kanang lugar na atuan na gyud. Go! So wakas. Let's go. Later. Go. Another solid trip mga choy. So exit na may diri sa kuan sa Enchanted sa Hinatuan. So 4:51 na. So magabin na gyud mi ani parang pauli ron sa Davao. So goods lang gyapon kay refreshing kayong paminaw na mo ron. Solid. Another great adventure mga choice. Sunod na po sa mag-ride. Tulog, bana na po sa inyo. So, Enchanted River unlock. Cause this angel has flown away from me, leaving me in drunken misery. I should have clipped her wings and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me. Thought I had the strength to set her free. Did what I did because I love her so.